Eh bien, ils n'étaient soumis à aucune obligation par l'administration du camp. Ils étaient internés, c'est tout. Que ce soit les Espagnols, puis ensuite les femmes indésirables, puis ensuite les Juifs. Ils étaient là, ils étaient parqués. Donc ça leur a permis de développer des activités artistiques, intellectuelles très importantes. La culture permet de sauvegarder sa dignité d'être humain, parce qu'on les traitait comme du bétail au camp. Il y a toujours eu de la musique au camp, toujours. Mais il faut comprendre la musique telle qu'elle était faite à cette époque-là. Parce que la musique, qu'est-ce que c'est? Aujourd'hui, pour nous, la musique, c'est un CD, quelque chose qu'on écoute. À cette époque-là, c'était d'abord quelque chose qu'on faisait. C'était d'abord chanter ou jouer d'un instrument. Pourquoi ça a été créé, la musique, au départ? C'est pour exprimer la vie, pour exprimer ce qu'ils ressentaient. Et donc, lorsqu'il y a les républicains espagnols, eh bien, ils vont chanter parce que ça va leur rappeler les chansons qu'ils ont pu chanter lorsqu'ils étaient plus jeunes ou qu'ils chantaient lorsqu'ils étaient au combat. Lorsqu'ils jouaient, ils jouaient un peu dans le même esprit. C'était une manière de rappeler ce qu'ils étaient. Et pour les Juifs, c'est pareil. Et alors, pour les Juifs, comprenez que les Juifs sont des musiciens. La musique est au cœur de la religion juive. Et ils jouaient merveilleusement bien. Donc, ils avaient ces instruments-là, ça pouvait être des guitares, ça pouvait être des violons, mais en tout cas, la musique joue un rôle essentiel. C'est pourquoi, parfois, les gens qui circulaient autour du camp entendaient de la musique. Et ils disaient, ces Espagnols, ces Allemands, ils ne sont pas si malheureux que ça, puisqu'ils font de la musique. Ils passent complètement à côté. La musique, dans ces cas-là, c'est surtout ce qui va leur permettre, les aider de supporter les choses. Quand on est à Gurs, on se rend compte que la musique, la poésie, la religion, ça peut vous aider à survivre.